Kekik çayı. Boğaz ağrısına, öksürüğe birebir gelen kekik çayı tarifiyle karşınızdayım. Deneyip yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Kekik çayına limon sıkarsanız aromatik bir lezzet katarsınız. Malzemeler: 2 su bardağı su. Suyu ocağa alıp kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan suyun içine 1 çay kaşığı kekik atıyoruz. Kekik çayını ocaktan alıp 5 dakika demlenmeye bırakıyoruz. Demlenen kekik çayını süzüyoruz. Limon sıkıyoruz. İsterseniz bal ekleyip tatlandırabilirsiniz. Afiyet olsun.